omo haike nini nok bo kuwagla hahi seng khamani ingke omo bahaike ba kuwag kha na bom hai got nang got ekha nang je kuwag fura fura kisa bom haike got ekha mo kisa sai khana rog redi angkene hai ungnai si jaya ba honi barta samoyo si kutukata ke pungma ba ige ani hazung masa busu masa busala masa tongja jaw o baba yo nok si bezong hahi sajak jawoy nai nai mele kubi akho apro kuwag ja ige apro elakani ama toma hasine leader phainai phike hathena kuwag dorokho ige borok bono photo boi thang paila borok thang pai dorong ka ba bare ke si tabo amne sanu phaija ke mane koi ile dera baili ya na borok le ke ani sini mung kaisa maro nai angkene saimaro wa koroyo tongja jawo ani bu mung safa hai ni jama ke safa Rabi jamatia ge ani bu kene athrobulani hajo sok phaija mani aro ani atyo ta tongu tabo pasa yang tongo omo ro konno sing tongo gena mama ne bu mu pak tong tang pat gen rong ni tak ni sajla sajik rogle mapse to sajla masa hazung masa busuk masa acha inge sajla ni bo ke toma khai tong tabok sajla mungsa khajiya ka labar phangai phangta ralai jak dong ka kai lai jak no inge tabok omuna tak ni thani bole ni or jaga tak chini sarkar no ba chini government je present tongnai bono nang toma koi mung narik nai baba angba sarang jaya ba toma sine je sarkar srau ama buma bu phangnai rak ba boro nirau ama toma sine nirau sangbadik hisabe nirau nai phainai rok nirau no khai roja jasidi ang sangja jau ta inge tabuk ni oro omo gangke je tak nok ni uklongo tongmani omo gangke ni just norok tongmani nok de na omo ke bom hai kai bisik nok kwa khana ni omo ke na ani paka nok khungnwi tongjamani getai omo kasawa tongjamani ani ke khungthang bisingo tabo apatat khungnwi kuluk paile ha amne nok tong omo gangke mane half wall tongmani tana half wall tongmani omo ke pura kuluk paile inge te kaisa angkangke omo tabok je katal tangmani omo kaisa tongruk ja khotana omo ke bising rogo mane kuwag jak rode tong omo sade omo san asa kore bisingo kono kele kuwag liya na omo le kule kuwaya ka pa na asa kore te hi kesi omo solai tongma ba Nilai omo sa na asa kore inke ni boyas rokle bisik rok nai ha yo ani boyas gana 60 বছর আচ্ছা কে চিনি কিল্লা আর দি ব্লক বে খবজাক না আলু করং নাই বেদি গাংকে নাই দি বসুক জরাতে বম হাইকে কুয়াখা ওর জায়গা কাইছে ইয়া তেই সাকাও এরিয়া কতমা রংই কুয়াক জাক আংজাস ওর যে এফেক্টেড ফ্যামিলিজ নক বনো কাইছে জাস নরনো সাগৈ ফুনগৈ টঙ্গো তেই সাকাও টঙ্গো এরিয়া কতমা কে যে রংই কুয়াক মানে অমাং তেই স্রাপসা টঙ্গো নরনো সাগৈ ফুনগ নাই kisi sani ya golo naidi belai kuwak pro busuk jora tei jeng jalang khana omon rok na sai manai lukorok naidi